Fin de Siglo. Est-ce la mémoire ou l'inscription? J'ai revu l'ange noir de Madrid et la Troucha, les rues étroites et sévères. Pourquoi cet ange déployé au-dessus des dorures et des taxis? Pourquoi cet ange et son cheval de bronze? Pourquoi marcher dans toutes ces intersections, vers tous ces tapages, par tous ces hasards, tout conduisant à la Puerta del Sol? Qui me parle dans ces lieux et ces temps qui me servent de témoin? Plaza Mayor, je regarde. Est-ce la mémoire ou la fluidité d'un songe, les statues et les angles, les liminaires sur du papier rose? Je renonce un instant et je ne parle que de ce qui arrive. Pourquoi ces ailes encadrées de mystère? Pourquoi toutes ces fuites? Pourquoi cette ville retenue dans le temps? Pourquoi ces horizons fauves? Pourquoi cette brise si chaude? Pourquoi cet ange spéculaire? Pourquoi j'ai pensé un moment à la beauté du monde, aux reflets dans le soir des choses à parcourir, aux immenses trésors qui faufilent le regard, aux démesures d'une écriture? Par les positions de l'ange relançant mes mots, je sens que le voyage est une ultime halte, une façon de voir les éveils, les livres, les longues démarches s'incarnant dans les sommets, les conversations, les mélodies, les virages, les ferveurs. Je parle d'une littérature qui ouvre grandes ses ailes. All I need is your praise. There ain't no need for gifts. I just need you, darling. But if you insist, I wouldn't mind a few $100. But I don't need a billet. Oh, well, if you insist. Pendant qu'au Texas, un cowboy prend des notes, à savoir comment se comporter en fonction des films du genre, et à la frontière mexicaine, quasi symbolique, on se dit de l'Amérique quelle est la nouvelle Rome, la nouvelle Égypte, les stars momifiées dans leur parure, et on connaît davantage leur vie que la nôtre, entre un commercial de Pepsi, l'American Express, l'Amérique fébrile, Fun City, Windy City, tant de cerveaux ensemble, tant de corps écrins. You can do it in America. La liberté est une statue derrière le Titanic. L'Amérique a le sang vert, des parfums troubles, des villes qu'on dit neuves, plus puissantes que des pays. L'Amérique, ses autoroutes grandiloquentes, dangereuses. L'Amérique a des rêves cruels, des désirs féroces, propulsés jusqu'aux étoiles qu'elle a greffés sur son drapeau. Sur la peau américaine, ses facelifts, ses tummy tuck, ses diètes, maigrir ou engraisser, ses cosmétiques, ses modes qu'elle récupère le jour même. La peau américaine qui invente des danses, des décors ahurissants, des poses luxuriantes. L'Amérique programme les cœurs. It's a soap opera affair. But is it that clean? Les corps, what a show. Mr. T and Hulk Hogan against le mal. And Liberace Mohamed Ali. L'Amérique a plusieurs noms qui circulent, vite, très vite. Puresse, mais qu'importe. Il roule comme l'argent, comme le prix de l'or, up and down. L'Amérique, c'est la religion fanatique. Michael Jackson et les témoins de Jéhovah. Robert Redford and the Mormons, Reagan and Jésus. L'Amérique est un hamburger qui niaise le tiers-monde. Un hamburger all dress, of course. L'Amérique a ses mots, ses accents. From Boston to LA, from Detroit to Miami, from New York to San Francisco. L'Amérique aime jouer. D'Hollywood à la Maison Blanche, de Las Vegas à 42nd Street, comme un félin avec un oiseau. L'Amérique avec la planète s'amuse, de Disneyland à Moscou, d'Atlantic City à Genève. L'Amérique a des banques personnelles, des usines signées, des droits, des copyrights.
L'Amérique écrit dans le sang des histoires monstrueuses, du Vietnam à Star Wars, de Salvador à Graceland. L'Amérique fascine pour un nouveau Uranus, ses enfants choyés que l'aval dévore, qu'elle immole chaque jour. From the East Village, from Sunset Boulevard, l'Amérique, ses ambassades luxueuses, ses reproches qui font trembler, ses mots qui font ramper. L'Amérique, le dragon à battre. Pendant que les stars dorment dans leur lit de cristal, l'Amérique, plus forte que jamais, pendant que les cerveaux se noient, dans le champagne, dans le coke, dans les voitures sport, dans les vidéos hallucinantes, comme in America where everything is possible. L'Amérique rêve éveillée, sa fiction d'un réel déroutant. L'Amérique est le labyrinthe d'un nouveau minotaure, des pays en offrande sur des plateaux d'argent, de paille, qu'elle mange sans même s'en apercevoir. Quand l'Amérique engraisse, le reste du monde maigrit. Quand l'Amérique maigrit, le reste du monde crève de faim. L'Amérique, ses solutions atomiques, nucléaires, biotechnologiques. Who isn't afraid of America? Even America is afraid of America. L'Amérique, fast food, fast thinking, fast living, fast life, mais la mort. On aura le temps d'y penser une fois mort, dit-elle. Live now, die later. L'Amérique, un aigle royal, oui, son sang vert, d'extraterrestres qu'elle s'invente, dans un ciel perturbé. L'Amérique est un cimetière d'étoiles, dont les lumières brillent encore sur Broadway. L'Amérique vend tout le temps qu'elle va bientôt contrôler comme le reste. L'Amérique swing like a virgin, like Tarzan. Et dans les jungles amazoniennes, l'Amérique s'incruste, ses orchidées de plastique, ses sourires rhinostone, ses blagues western. L'Amérique is such a nice uncle. Ses opéras de coton où des noirs servent d'engrais. Les rois juileux d'un décor à l'eau de rose, pendant que la nôtre devient acide. But will we do something about it, dit-elle. L'Amérique qui nous habite tous, jusqu'au vertige de la faute. L'Amérique est un dinosaure qui rêve de Babylone dans des villes Everglades. L'Amérique a des cauchemars, ses Valium, Librium, ses Betty-Ford Center. L'Amérique a les maladies de ses remèdes. Là, le temps doit être toujours jeune, et la vieillesse parquée dans ses richesses paranoïdes. Enjoy yourself, it's later than you think. L'Amérique a toutes les saisons qu'on peut voir vivre le même jour. L'Amérique a des yeux technicolores où tous les possibles sont projetés. L'imaginaire coule dans ses terres comme le Gulf Stream dans ses mers. L'Amérique est une comparaison encore inconnue, comme une image insaisissable. Pile ou face, c'est la même monnaie. Et quoi de plus riche, de plus cheap, de plus well is that for real que l'Amérique? L'Amérique is better than Russia. Entre deux voisins en guerre, il y a de quoi capoter. Et Montréal jalouse New York, des fois Paris. Mais si t'es pas content, on va à Moscou, maintenant Plattsburgh, Miami Provincetown. Entre les lignes de l'Amérique, les espoirs se torturent les uns les autres. L'Amérique violente, où un meurtre est commis à toutes les 23 minutes, un viol à tous les 6 minutes, des voies de fait les 48 secondes, un crime à toutes les 2 secondes. L'Amérique, une charmante voisine, chez qui on va quêter des rêves, des espoirs. Mais Montréal aussi est américaine, pas le choix. Un poète américain de langue française se pose des questions face à face avec l'Amérique. L'Amérique n'est qu'une expression, qu'une écriture, un graffiti, en lettres de sang, dans les yeux des anges déchus. Il y avait lancé
corps de la scène émerveillé. Et dans les dépotoirs, la névrose danse pour oublier sa dose. Ça rectifie tout. Peu importe le faux salon, toute la beauté. Toute la beauté, c'est jamais à coup de morsure, c'est la machine de merde qui enveloppe tout impeccablement. Et toutes choses, toutes ces choses auxquelles on pense pas automatiquement lorsqu'on en parle, qui occupent donc tellement tout. On est donc crevé qu'on n'en peut plus. Et ça fait commencer à chaque fois que ça recommence. On est donc crevé qu'on n'en peut plus. Il n'y en a plus. Il n'y en a jamais assez. Peu importe. On n'en peut plus. Alors que la justice dans ce monde, la justice, joke. C'est là toute la différence. La différence qu'on fait entre perdre de la vitesse de l'enthousiasme et perdre sa forme, se déformer, rapetisser, maigrir, s'infirmer, le sens de la direction, toujours le sens. Un hit, toujours un hit. Improvise-moi un hit. Trouve-moi quelque chose qui fera pareil qu'un hit. RSVP, SOS, n'importe quoi pour un hit, tout le temps, tout le matin, avec tout. Elle n'était rien que de pauvres isolés dans la tendresse, le roc débordant de leurs côtes, se grattant le cœur jusqu'à la maladie. Moi, c'est pas de la police. Si fidèle à la préhistoire que peut-être de calquer ce meurtre de l'inconvenance, elle ne serait, sans son corps futile et ce sourire impossible à refaire, qu'un placard de météorine, alors que boxeuse, tes céréales de morphine me tracassent. Elle articule peu ses nerfs de sophronie, dit pourtant à l'exactitude d'une enfant de bureau de poste. Sa raille ne déphasait pourtant pas, telle juive à pilule volée. Ses heurts, comme des remorques, seront l'étendard de ce seul matin où le sacrilège ne fut pas prémédité. Du doux au tofu, à
adepte du kickboxing dialectique, seul mon amour de ce péché de panique, incandescente de lever un autre drap, comme icône facile d'un devoir. Il ne s'agit plus de lécher le cul aux vaches comme les Africaines pour leur donner plus de lait, mais d'ouvrir les solves capricieuses d'un minéral confus d'idéal fou. Elle serait qu'une moutarde forte, une aile de l'épigine, la fleur à beurre native. Le sang dragon, si peu exotique, administre cet exutoire. Peu de loquet et tellement de semences qu'il faut accélérer. Elle a filé vers le nord comme le chat qui vient d'avaler son pinceau. Elle dénouait ses pieds et croyait de trop grands espaces. Elle les voyait. La tristesse devenue trop grande, banalement. Les chiennes de rue préfèrent leurs os sur le tapis. Unique et ancienne comme la boulamite, le sourire d'une terrible fragile qualité comme au kabuki, de cette nuit d'une douceur singulière, data sa haine. Pour grimacer mes morts comme la cigale, une fille à cheveux tristes comme un cordon de police poursuit des rubans, des oignons verts sous le bungalow. Quand, pensée radicale, elle cultive la transe, pubis dans sa face, strate de psyché comme l'envers d'un attentat au pape. Maîtresse de l'étrange, pleine de borax et de bridge, elle classait les chevilles opportunes, la bière dans son carrosse. Sa petite fille s'appelle Tristana. Avec les biscuits éponges à la confiture, un menuet sur le jardin pourri de légumes. Femme échappée qui claque les talons comme on dit. Je représente seulement émailler le tranchant de misère avec des perles de passion. Les rhumatismes ne transparaissent jamais leur mal de papier de soie. Les rideaux étranglent le calme des fenêtres, d'où l'on passe sans rien dire, de ce qui nous mange, les plus beaux gaz, ceux du fer et des intoxications, avec la grâce de n'être qu'un dieu de la peur. Le sport se doit alors de nourrir, le végétal de la graisse loin des étreintes, toujours en quête de la passe, atténuant la déclaration sommaire de ses lèvres contre le texte. Surtout ses longs doigts, limés par le prévenu, seront-ils d'écrire jusqu'à la série? Même en tuant, nous avons juré la douceur, car la souffrance est interdite en poésie. Mais quand elle est menstruée, doit-elle se laver? Pendant que le sel sème et meurt de la glace, qui dure comme un miroir, infantilise cependant l'aube, l'expression de mort, mais transpire aussi l'ammoniaque du cœur. Ensuite, dans les cachettes creuses, relève sa peau froide, qui au compte serait vidée, où jeunes et flasques n'étaient qu'un détail. Derrière la porte de cette étable, où s'exerce la mutation dans le taille-fer du spirituel. Donnez-nous enfin la grâce qui nous est conquise. Pour un geste, il reste encore un peu de crème. C'est maintenant que vous ne souffrez plus de rien. Ne voyant plus ces baquets de charbon et ces caravanes d'humeurs éteintes, parce qu'on appelle encore la nuit de cette peau sèche, qu'une sermine plus au mannequin, il faut bien hydrater trop plein.
avant de s'enfoncer, autant que les becs de lièvre de Nicolas Zéro. Le sang des innocents, le sable, les sabres, le cœur sacrifié des infidèles, le sein scarifié des immortels, danse macabre, sado islamique sur les dalles de la grande mosquée, le cobra se cabre, la plainte du python, la sueur du charme, pilier au soleil nargué, mort numide, abside, cils sibyllin prosterné vers un hercule de sable. Entre les sabres des sarrasins, l'instinct des sarrasins, l'instinct des innocents, le sabre, les sabres, arabesque finesse, désert, geyser, les pleurs étouffés des femmes voilées, les organes mutilés des vierges violées, chez Boucardon, dans le souk inquiétant, cité de prière, de temple et de lumière, cité de minarets, de fumée et de fakir, cité de soleil, de soif et de vizir. Un juillet pour les cochons. Juillet suffocant dans Montréal qui croule sous le poids de la chaleur et sous la pression d'une menace diffuse, enveloppante. On avait l'impression de s'écraser mutuellement. Les voix sortaient étranglées sur les trottoirs et dans les cafés, lourdes de colère contenue. On achetait des ventilateurs qui ne brassaient plus qu'un air brûlant et chargé d'angoisse. Quant à Berry, il se décompose. Il pourrit doucement, reniflant sa lâcheté et sa désolation dans une auge de jour en jour plus fétide. Il lui est arrivé quelque chose. Un petit fil en lui s'est cassé, et maintenant il glisse et s'exaspère, mou comme une amie. Il sort, la nuit comme le jour, et avec des filles de hasard, des secrétaires en vadrouille, des prostituées, il essaie de répéter ses aventures avec le chat. L'après-midi, il est à la place du puits, accompagnant des filles de 16 ans aux toilettes. Le soir, sous, une femme à son bras, il monte dans les hôtels sordides de la rue Sainte-Catherine. À 7 heures, il sort des cinémas porno. Il se fait masturber dans les parkings, drive-in, ou plus simplement dans un taxi stationné au coin d'une rue, de façon forcenée, hystérique, ne pensant plus qu'au sexe du lever au coucher. Il a passé 2 jours au poste de police après une rixe avec des garçons dans un bar qui lui avaient laissé le visage en sang. Au parc La Fontaine, il joue au clochard le matin, quand, ronflant sur la pelouse, il est réveillé par des policiers. Il se tient au ras du sol, au plus près de l'asphalte visqueuse, enroulé dans la glu, la poix, la boue de la ville, port poisseux de sperme et de crème glacée, de whisky et de sueur, un sexe mou toujours à la main, orgiaque de désespoir, avachi, claireux, matière flasque et libidineuse collée au trottoir comme une grosse pâte écœurante, piétinée, sale, fondant au soleil de midi. Ce matin, il se réveille après avoir passé 3 jours dans une chambre d'hôtel, seul à dormir. Une ampoule allumée descend du plafond. Dans la chambre voisine, des cris, une querelle particulièrement fielleuse entre un homme et une femme le force à se lever. D'ailleurs, il semble bien qu'il ne saurait dormir plus longtemps. Il est si bien embourbé dans la vase qu'il a du mal à discerner clairement les objets autour de lui. Même son visage dans le miroir est flou, embué, le visage d'un noyé qu'on apercevrait au fond de l'eau en ouvrant les yeux, informe et blême, grumeleux et cerné, sans expression, avec une seule tache noire dessinant la bouche, semblable à une lamentation. Sa chemise est grise de crasse. Il se passe la main sur le menton, dit « je m'en fous ». Il retourne se coucher, ramenant l'oreiller de chaque côté de sa tête pour étouffer les bruits de voix. Maintenant, il est dans ce lit pisseux de chaleur, sans plus pouvoir dormir, sans vouloir sortir, enroulé sur lui-même, obsédé par le sexe de chat,
avec un mal de tête, une névralgie presque électrique, semblant suinter des mots. C'était au début de juin. Il se promenait rue Sainte-Catherine à 4 heures l'après-midi et il avait vu entrer dans un de ses cinémas porno. Elle portait un chemisier en soie transparente, un pantalon en denim rose pâle. Il a pensé, mais qu'est-ce que Char va faire dans un cinéma porno en plein après-midi? Il a crié, mais elle n'a pas entendu. Elle était déjà entrée dans le cinéma. Il l'a suivie, et tout à coup, comme si on lui avait donné un coup de poing dans le ventre, il a compris. Elle était allée s'asseoir près d'un homme à côté au mur de droite, au bout d'une rangée de bancs. Elle était venue pour ça, et c'est pour ça qu'elle avait choisi ce chemisier. Elle était demeurée près de lui 10 minutes, juste le temps de l'exciter. Puis, lorsqu'il avait tendu son bras vers elle, elle était allée s'asseoir à 3 bancs de lui, dans la même rangée. Et elle était restée là, à se trémousser, jusqu'à la fin du film, et jusqu'à ce que son voisin se soit bien masturbé, les yeux fixés sur ses seins. Le même soir, elle est venue le trouver dans son studio. Il n'a pas bougé de son lit. Il est resté tourné contre le mur et lui a demandé de ne plus venir, que ça ne l'amusait plus. Ce n'était pas de la jalousie, ou alors une jalousie très particulière. Ça ressemblait à de la fureur et à de la curiosité. Il arriva au chalet de bloc dans une Mustang défoncée qu'il avait louée presque neuve. Il semblait qu'il avait dû traverser un marécage, tant la voiture était crottée et cabossée, le pare-choc tordu, le toit déformé, le pare-brise éclaté, vision de rouille et de cauchemar comme après les accidents graves, comme si le tout sortait tout droit du dépotoir. On en distinguait à peine la couleur bleue sous les croûtes de boue. Il n'était pas passé inaperçu au lac Memphremagog et la police de Georgeville téléphona chez Bloch sitôt après son arrivée pour avoir des renseignements. Bloch expliqua qu'il y avait eu une course de vieilles minounes la veille à Mégantic et qu'on n'avait pas encore lavé l'auto, qui en revenait.